An Fear Sneachta. Lár an gheimhridh a bhí ann. Bhí sé ag cur sneachta i rith na hoíche. Nuair d'éirigh na páistí ar maidin bhí brat sneachta ar an talamh. Tar éis dinnéir chuaigh na páistí amach. Rinne siad fear sneachta, chuir siad seanhata ar a cheann. Chuir siad píopa ina bhéal agus cleite fada san hata a bhí air. Sin é an t-am a raibh an spórt acu. Rinne na páistí liathróidí sneachta agus chaith siad leis an bhfear iad. Bhuail Séamus an píopa agus bhris sé é. Bhuail Bríd an hata, thit an hata ar an talamh. Bhuail Eileen an fear sneachta sa smigín. Bhain Seáinín an tsrón den fhear sneachta. Bhuail Séamus idir an dá shúil é agus rinne sé bruscar dá cheann. Chuaigh siad uilig isteach abhaile ansin mar bhí ocras orthu. An Fear Sneachta. Lár an gheimhridh a bhí ann, bhí sé ag cur sneachta i rith na hoíche. Nuair a d'éirigh na páistí ar maidin bhí brat sneachta ar an talamh. Tar éis dinnéir chuaigh na páistí amach. Rinne siad fear sneachta, chuir siad seanhata ar a cheann. Chuir siad píopa ina bhéal agus cleite fada san hata a bhí air. Sin é an t-am a raibh an spórt acu. Rinne na páistí liathróidí sneachta agus chaith siad leis an bhfear iad. Bhuail Séamus an píopa agus bhris sé é. Bhuail Bríd an hata, thit an hata ar an talamh. Bhuail Eileen an fear sneachta sa smigín. Bhain Seáinín an tsrón den fhear sneachta. Bhuail Séamus idir an dá shúil é agus rinne sé bruscar dá cheann. Chuaigh siad uilig isteach abhaile ansin mar bhí ocras orthu.